Nuuje daag, nuuje tutorial en we gaon vandaag aan de slaag mit ein klassiek sokkertantesnuutje, ein mooi felgekleurd vastelaovesgezich. L11 alaaf! We gaon beginne mit de ónderlaag. Elin haet 't gezich al ingesmeerd mit ein Marley Skin. Det is ein huidsfoam dae de huid besjermt taenge 't intrekke van de sjmink. En dan gaon we noe mit ein kabuki en mooie glanzende sjminkkleure de ónderlaag aanbringe. Dan gaon we door nao kleur nummer 2 op ein nuuje kabukikwas. En deze ligt d'r mooi ómhaer. Ich laot 't midde van 't gezich mooi lich, zodet det mooi aandach trek. En dan höb ich nog ein klein stökske van 't gezich wo gein kleur steit. En dao zèt ich nog ein derde kleur neer, óm nog get meer diepte in 't gezich te bringe. Óm de óngerlaog nog get extra te laote spraeke, pak ich de pressed powders d'rbie. Die gaon we dreug gebroeke óm her en der de kleure nog get heftiger aan te zitte. Veural mooi bie de jukbeendere, kaaklien en ouch baovenaan. Dan poeder ich de ónderlaag weer aaf mit ein mooie goude glanspoeder. En dan zuus se det de ónderlaag door de glanspoeder nog get extra geit shine en nog mooier in elkaar euvele. Óm de ónderlaag aaf te make gaon ich wiejer mit ein sjabloontje en weer de pressed powders. Ich drök 't sjabloontje aan en ich gaon dan mit de pressed powders d'r euverhaer draaie. Voilà. Dit doon ich ouch nog op 't jukbeen. Mooi van achter nao veur. Deze kant ouch. En ich bring d'r ouch ein bietje de kaaklien aan beide kante aan. Höbs se metein mooi ein bietje laeve al in de ónderlaag. Es de ónderlaag gedaon is, dan gaon we door nao de ouge. Ich begin mit de wenkbrauwe, óm dalik door te gaon nao de oogmake-up. Ich kees veur ein mooie donkerroeje kleur óm de wenkbrauwe aan te zitte. Bietje tösse 't paars en 't roead in. Zo. En de anger kant 'tzelfde. Naodet we de wenkbrauwe höbbe gedaon, gaon we door nao de neuscontour. En daoveur pak ich weer de kleure die al mooi in de óngerlaog zitte, zodet we ein mooi wederkerend geheel d'rvan kriege. 't Waert al ein bóntje kermis en det hoof neet nog erger te waere. Doe wils waal det 't ein bietje ein lookje waert wo samehang in zit. Nou, es de neuscontour gedaon is, dan gaon we door nao de ouge. En veur de ouge gebroek ich ouch weer mooi kleure die aansloete bie de ónderlaag. Ich gaon beginne mit ein oranje tint. En dan doon ich 'm ein bietje deper make mit ein roze tint. Det d'r net get meer diepte óntsteit bie 't oug. Bovekant van de ouge is dan klaor, maar de óngerkant deit natuurlik ouch mit. En es we dao niks mit doon, dan blief 't zo'n leeg geheel. Dus de óngerkant zitte we ouch nog ein bietje aan mit diezelfde kleure es waat we baove höbbe gedaon. Gaon we nao 't volgende stök, stickers plakke, de Face Gems. En die plek ich eigelik altied veurdet ich mien versieringe wiejer gaon make, want dan weit ich precies wo det ich neet hoof te sjminke. Sjeelt mich ein hele houp tied. De ierste kier det se zo'n stein gebroeks, plekke ze hiel fijn zo. Daonao zóls se effe ein bietje huidliem mótte gebroeke. Mit 't bloemepenseel gaon ich noe bleumkes stempele. Ich höb dit penseel al gevuld mit witte sjmink en ich gaon dao noe twee kleurkes nog bie zitte. Ein oranje en ein roze tint. En die kómme dan hiel mooi vanoet hie, gaon die ómhoeg in ein paedje. En det doon ich dan op dezelfde meneer aan de anger kantj. Dan vinj ich det ouch leuk óm die hie trök te laote kómme. En ich maak ouch nog ein blomepaedje nao beneje. Nou, bleumkes staon, de start van de versieringe steit. Ich gaon noe veur noe wiejer mit lienwerk, mit krulletjes en druppels. En ómdet d'r blauw in de steine zit, pak ich 't blauw noe ouch trök veur mien lienwerk. Ein mooie krul. Mit nog ein paar druppeltjes. Ich maak dit lienwerk noe nog effe aaf mit stipjes. Ich vinj 't noe waal leuk óm 't blauw nog ein bietje ein accent te gaeve. Óm dan nog ein bietje mit lichtere tinte te gaon speule. Dus ich pak noe ein lichtere blauw d'rbie. En dan gaon ich sommige druppels die ich gemaak höb nog ein kier naotrekke daomit. Dan gaon we door nao 't kleure van de lippe. En dan vinj ich, óm 't roze trök te laote kómme, 't toch waal hiel mooi óm gewoon veur ein roze lip te gaon. Zo, lippe höbbe mooi ein kleurtje. En dan vinj ich 't zelf altied waal hiel erg leuk óm nog neondetails toe te voege in de kleurkes die dalik ouch in de outfit zitte. En dan doon ich vaak stipjes op allerlei plekke in allerlei versjillende kleurkes. Óm 't dan aaf te make, kómme d'r get glitterkes bie. En dan veural ein mooie glans op de lippe. En we pakke nog ein mooie glitter op 't bewegend ooglid. Ich zèt noe eine wimperliem op, dae ouch direk de eyeliner is. Dus dan höbs se väöl minder geplaag óm die wimpers op te kriege. En voilà, de wimpers die zitte ouch. Doon de hals altied nog ein bietje mitnumme in de kleur en die laot ich langzaam vervage, zodet 't mooi weglöp, in plaats van det 't zo'n helle schminklien wuuert. Haore oet 't gezich. Glitterwrap op. En dan zeen we klaor.